사과는 선배자. 아니, 예비들만 가지는 재미가. 내가 잘 나오다. 봐봐. 하비. IPFT long live Mane puli pura bolam de bang bay de Mane puli bolam de bang bay de Bolan nama Super Mario Boot Bolan nama Super Mario Boot Mane puli pura bolam de bang bay de IPFT balikin kambay puliano sini media person no sang tini IPF tini sini Sulo Mandai Pulingpur Ninggai ang Poloram de Burma IPF tini SGS youth IPF tini advisor chairman tini was sang 2021 9 tarik Mars mas ni tini wo sang Jerania Mahkamah Hakim officio sang tini monen potro dakil khlaikya abni bagai sang jotno no hambai ro tini party तरफ থেকে tini sang bayaro pal khlai mo monen potro dakil khlaima jaga phai manda khlaimani bagai tini বিশেষ khlai sang IPFT party Chini Tipralen no nasigai sang taklai election contest khlai tongo eje paharo chini district council bobono IPF tile sangha gorishto khlai pass khlai ni bagai sang taklai thanai je February mas ni simi long mas khlai mani thanai January obo chung khlai kya prai 40 din hai long mas khlai chung obono no borong thani bo chung Opu sogoi rekha jeta sini pula je samung khlai dai Tipralen ni bill pass khajani bagai jotno taklai ni election no bakha khulogoi Tipralen manan bagai vote ruthu hone chentini jotno na haban khlayo tai ke shakok kai jeta bu gurumuru nangai tongmani norok abono kuno kaisa hamia saya wansu ke woi IPFT taubo strong কোনো সমস্যা করে যে চিনি IPFT বাই যেটা জোট উংনা উংয়া উংগিয়া টং আবো जों তিনি নরক পরিষ্কার নাই চিনি কেন্দ্র কমিটি রগাবো কক সালাই টংলাयो তাই जों IPFT नि तरफथे তিনি 9 তারিখ এই মার্চ মাস जों তিনি পুলিয়া
sini party drop sege sengno e sulo mande pulim pura sentini monen potro ta khil khaikya abni bagai cheng tabu mo SDM bas kango pasaja sini non thane omono koimung seng tini paimeni loge loge no sini jara udrumudro nangjak tongnai borom thanibo seng borokno joto समस्या tongmani joto borokni proshno ni jawab jeta chungno nangi tongmani abo cheng pai to pai sini philo thangai cheng sanai kebo jodi swngnani musung tongkai kebo jodi sanani musung tongkai kebo bakha udrumudrong tongkhang kangkai norok chungno contest communication khai hormano chungno sungimano sengabani bagai nangno sanani bagai jeng basajak abo kuno confusion mani kokure aboni bagai jotno hambai jeng tini kaham kurangkai jeta monen potro riman mon bagai aboni saya tai kok kubang kok saglak kai jotno hambai ke kaisi sumung jago je thangnai jengno khabiye chairman rok tai division secretary omo hairok je tabo khot thangmani borok no tabuk norok man phinani musungoi tongo eba rihin phinai omo hai wansuk jak roda tong sini patino yakrei jara tabu অন্যান্য পার্টিও যারা থাংনাই রক বরংনি থানিও সঙ্গমনো কইমু বরকনি ওয়ান সুকমানি টিপ্রালেন হংকাংকাই থৈরেনাय फानरनाय जानरनाय हनै बरक जेता बररंनि थानिও गसिवै केबो बिएसि चेयारमेन मांखा केबो निनि मनिटरिं कमिटिनि प्रेसिडेन्ट मांखा आबो हाय गोबां मा पोस्ट तैजा बररंनो अरनि थां ओंगा तामुनि तै बरक दिनि बयनि पार्टिओ थांखा abo to borok no saiman nai seng borok no koinai borok phaitung khapiro ko phaitung seng jetabo jebabe IPF ti phan krak khai je poriboton tupkha tirpor rajyo thanai prai 30-35 ta bosor CPM je oro shason khlaitong mani abono brong ni o shason hone seng sai bujiwino seng tini oro IPF ti rok BJP jut khlai seng tini poriboton tumani abo Tripura rajyo bo belai khano crack history abo jeng tini chini yago phan kri hingkangkai chini thani issue kri hingkangkai jengno borok hamjai hingkangkai abo poriboton tui mangla khamu enga tini bo haino je kuno party no jeng challenge ri sawo jeng IPF ti party ni borok chini IPF ti party ni jubok rok agami dino jeng tab kotor songram khlainai jeng sarkar kayam khamini loge loge jeng tagbo sarkaro tongo jeng tagbo asukui tongya kaba haike jara thanai rokno angamno koine musungo norok jodi no sak no thangsuka haye bang bulungkha hangkangkai norok no jeng kibil phaini bagai koyo tamungo himale baksa jengno phone khai tongo ang phai bulungkha ang tase phai pinai abai kobang ma chini thani information tongo ang borok no kuno dino mane norok no narigi ai mohai tonglak jeng borni thanibo tabubo asa bises koyo